Tüy yolma makinesine ihtiyaç olup da bizi arayanların sordukları sorulardan anladığım kadarıyla kişiler ne tür bir iş yapıyorsa makine çeşitliliği nedir? Hangi makine kendilerinin kullanımına uygundur? Bunun için Meltem tüy yolma makinesi çeşitleri hangisi ne tür kesim türlerine uygundur? Şimdi onları anlatmaya çalışacağım. Tavuk için olan şu tarafta 5 ayrı boy vardı. Her boy için ayrı ayrı anlatacağım. Ancak daha önce şurada mahzun kalmasınlar. Kuşlar için olan makinalarımız var. Mesela 30 bıldırcınlık paslanmaz çelik KB30 dediğimiz. Yanında da yine aynı 30 bıldırcın kapasiteli ekosu var. KB ekosu var. Onun yanında da 15 bıldırcınlık daha küçük kuş yolma, av kuşları yolma, bıldırcın keklik yolma makinalarımız var. Şurada tam göremiyoruz. Streçleri var. Bunların yolma parmakları da takılmamış henüz. Bunlar kuş yolma makinesi. 2 boy yine 8 farklı çeşit olarak. Diğer tavuk, ördek, hindi ve kaz için olan kazanlık tür 5 boy yolma makinalarımızın en küçüğü tek tavukluk makinamız KT5 modeli. Bu makinamız sadece tavuk yolum içindir. İçerisine tavuğun ağırlığı önemli değil. İçerisine bir tane tavuk atılır. Diğerlerinden yolma süresi biraz daha uzun. Diğerleri 10-15 saniyede temizler. Bu genelde tek tavuk. İçerisinde çarpacağı, basınç uygulayacağı, döndüreceği ikinci bir tavuk olmadığı için yolum süresi 5-10 saniye uzar. 20-25 saniyede temizler. Temizlik oranı aynıdır. Tavuğun kilosu önemli değil. Tek tavukluk modelimizdir. Dedik ki bu makinamızda tavuk yolumu 20-25 saniye mesela sürer. İçerisine attınız, yoldunuz, aldınız, attınız, yoldunuz, aldınız seri kullanacak olursanız saatte 60-70 tavuk temizleme özelliğine sahiptir. Tavuk yolma türlerinin en minik, en küçük ebattır. Yanındaki makinamız ikinci boy dediğimiz 7 kilogramlık makinamız KT7'dir. Yani krom tavuk 7 kilogramdan adlandırılmıştır kodu. Buna da 2 veya 3 tavukluk makina diyoruz. 7 kiloya kadar tavuk atılır. Örnek veriyorum 2 kilo geliyorsa 3 tane tavuk atılır. 3 kilo geliyorsa 2 tane tavuk atılır buna aynı anda. Yolum süresi 10-15 saniyedir. Saatte minimum 150 tavuk temizleyebilirsiniz bunda. Tavukla beraber ördek yolumu için de kullanılabilen modeldir. Ama bu KT5 ve KT7 hindi yolumuna uygun değildir. Üçüncü boy makinamıza gelelim. Orta boy 10 kilogramlık model. 10 kiloya kadar 4-5 tavuk alır. Yine örnek veriyorum. 3 kilo geliyorsa tavuklarımız 3 tane. 2 kilo geliyorsa 5 tane tavuk aynı anda yolunabiliyor bu makinede. 5 boyun orta boyu. 10'luk model olduğu için sirkülasyonu en çok olan boyudur. En çok giden gönderdiğimiz modellerden birisidir. Yolum süresi 10-15 saniye. Aynı zamanda 10 kiloya kadar ağırlığı 10 kiloyu geçmeyen hindilerin yolumu yapılabiliyor. Rahatlıkla ördek yolumda yapılabiliyor bu makinede. Yanındaki modelimiz, bunu yine az önce bir önceki videomuzda izah ettik. Bunların 4'ü de 15'lik modeller. 15'lik modelin galvanizinin motor bölümü açık olan ekosu. Yine 15'lik modelin galvaniz modeli. Yanındaki 15'lik modelin paslanmaz çelik 304 krom metal imalatının motor bölümü açık olan eko modeli. Yine buradaki de 15'lik model KT15 komple kapalı sistem paslanmaz çelik modelimiz. Bu da 7-8 tavuk aynı anda yolma özelliğine sahip. 15 içerisine atılacak hayvanların toplam ağırlığı 15 kilogramı geçmemeli. 6-7 kiloluk 7-7,5 kiloluk 2 tane hindi atılabilir. 15 kiloyu geçmeyen 5-6 ördek atılabilir. Yani tavuk, ördek, hindi yolum makinamız. Bunun da saatte temizleme özelliği. Onluğu söylemedik. Onluğun da saatte 200 tavuk, 200 civarı tavuk temizleme özelliğine sahip. 15 makinamız da saatte 250-300 civarı tavuk temizleme özelliğine sahip. Daha fazla seri kullanıldığında daha fazla temizleme yapar da biz asgari olarak söylüyoruz tabii ki bu adedi, limiti. 4. boy modelimiz 15'lik modelimiz. 5. boy modelimiz 30'luk modelimizdir. Bunu anlatmadan önce şunu söyleyelim. İlk 4 boyumuz monofaze yani 220 elektrikle çalışır. Her yerde bulunan 220 voltla çalışır. 5. boy 30'luk modelimiz trifazedir. 380 watt dediğimiz sanayi elektriğiyle çalışır. Bu da 30 kiloya kadar tavuk, ördek, hindi ve kaz alan modeldir. Yine yolum süresi aynı. Tavuklarda 10-15 saniyede
10-15 tavuğun en fazla olarak. Tabii ki bunların içerisinde 1-2 tane de tavuk atılabilir, hindi, ördek atılabilir ama biz üst limitini söylüyoruz. 10-15 tavuğu 10-15 saniyede temizleme özelliğine sahip. Ördekleri en geç yarım dakika yani 25-30 saniyede temizleyebiliyor. Hindileri de tavuklardan daha kısa süre dediğimiz 10-15 saniye içerisinde temizleyebiliyor. Bunlarda şimdi kaz demediniz diye duyuyorum sizden. Kaz yolum özelliği de var. Ancak Meltem M2 makinesi ya da Meltem KYM makinesi gibi merdaneli makineleri biz tavsiye ediyoruz. Bunları tavsiye etmiyoruz kaz için. Çünkü bunlar da kazla temizleyebilirsiniz ama bizim merdaneli modellerimiz kadar tam temizlik yapmaz. Yani %75'ini yolar, kazlarda %25 kalır. Seri yolum yapıyorsanız içerisine 4 kaz atarsınız, yarım dakikada %70'ini temizlersiniz. Bu da bir kazançtır. El değirmesini yani elle tutmazsınız merdaneli makinalardaki. Makine kendisi temizler. Yani tavuk ve hindi de %100 temizlik yapar bu modeller. Ördek de %90-%100 arası tüy temizliği yapar ama kazlarda %80'i geçmek biraz zordur. Islatmayla da alakalı tabii kazların yolum oranının azlığı. Arkadaşlar size buraya kadar anlattığımız makinelerin kesim kapasite türüne, yoğunluğuna göre farklı boylarda ve ebatlarda olan çeşitliliği aynı zamanda aynı boylardaki farklı saçlarda olan tasarım çeşitliliğini anlattık. Bir de Meltem yolma makinelerinin şöyle bir çeşitliliği var. Üzerinde siyah parmak varsa makinenin şu şekilde gördüğünüz modellerde olduğu gibi bunlar işte doğal tavuk, gezen tavuk dediğimiz köy tavuğu yumurtadan kesilmiş. Yani tüy yapısı güçlü, toprak, güneş görmüş, tüy yapısı güçlü, yolumu zor, vücut direnci yerinde, taze olmayan tavuk, hindi ve ördeklerin yolumu içindir bu makineler. Şöyle ki bir de tüy yapısı güçlü olmayan tavukların hani etlik tarzı tavukların kesimi yapılıyor. Onlar için de makine kullanılıyor. Broiler dediğimiz beyaz etlik tavuklar mesela özel kümeslerde yetiştiriliyor. Bunlar 1 ay, 1,5 bilemedin 2 ayda kesim yapılıyor. Toprak güneşte görmediği için zaten tavuğun cinsi de gereği tüy yapısı, tüy dibi, tüy çıkımı kolay oluyor, güçlü olmuyor ve bu tavukların derisi, eti ve vücudu da narin oluyor. Ne diyeceğim? Şimdi bu normal makinalarda kullandığımız şu sarıları şuraya bir cebimize katalım karışmasın. Normal makinalarda kullandığımız yolma parmaklarıyla alakalı bu parmaklar tüy yapısı güçlü tavukların yolumu içindir. Mesela iki tür parmak kullanıyoruz. İkisinin de şekli ve görüntüsü aynı olmakla beraber yumuşaklıkları farklıdır. Makinamızın dip hareketli tamburunda kullandığımız parmak biraz daha yumuşak. Kazan yani etrafında çeperinde kullandığımız parmakta yani tüy yapısı güçlü tavuk, ördek ve hindilerin tüyünü rahatlıkla yolabilecek özellikle biraz daha serttir. Şimdi bunları cebimize katıp diğerlerini çıkartalım. Sarı natürel parmaklarımızdan bahsedelim. Bunları da yine az önce dediğimiz gibi tüy çıkımı kolay, toprak güneş görmemiş, 1-1,5-2 ayda kesilen genelde broiler türü etlik tavukların yolum yapılacağı makinelerin hem tamburunda hem de kazanında şu parmakları kullanıyoruz. Bu parmaklar mesela örnek veriyoruz şu makinenin tamburunda yumuşak kullanıyoruz dedik. Ondan daha yumuşak bir özelliğe sahiptir. Yani bunlar onların zaten tüy yolumunu yapabildiği gibi zayıf ve narin olan vücutlarına, deri yapılarına da zarar vermez. Hatta bilirsiniz o tür tavuklar çırpınırken dahi keserken kanadını bacağını kendi kendine kırabilen hayvandır. Makineye atıyoruz, çevriliyor. İçerisinde 3-5 tane, 5-10 tane tavuk aynı anda çevriliyor. Zaten narin hayvanlar. Onların yolum esnasında vücutlarının zarar görmemesi, vücut bütünlüğünü koruyarak, deri kalitesini koruyarak yolumun tamamlanması için o tür makinalarda hem tamburda hem kazanda komple bu tür natürel, yumuşak parmakları kullanıyoruz. Yani bizi arayanların kesim yaptığı hayvan türüne göre ya bu tür makineler ya da diğer hassas yani bu parmakları natürel yumuşak parmakları kullandığımız hassas yolum makinelerini tavsiye ediyoruz.